The Chin Post a kan zohtu vialte ka hmun in nan kut kan tlaih hna. Tutan ka rak phaknak hi khuapi bak a simi Aizawl khuapi si. Le hika hin biaruah dingin The Chin Post he a caan ṭha caan sunglawi a van kan petu hika i kan pawng i van ṭhumi hi Pu Tlir Lian Thang a si. Le anih hi CRCM timi ah hruaitu kan pa pakhat a si. Tutan ah hin biaruah ding biaruahnak ka van neih dingmi hi an rianṭuannak CRCM konglam he pehtlaih in zeitindah rian an ṭuan ding si, zeitindah an cawlcangh ning pawl kha fiang tein hika hin amah nih a kan ruah lai. Le kan video hi a hramthawk in dongh tiang nan van kan zohnak lai ah van nawl kan duh hna, van sawm kan duh hna. Le hika hin amah konglam tawite kha amah nih hika i Mizoram Aizawl i an khuasaknak i chungkhar zeizah dah an si, zeitindah an cawlcangh ning an khuasak ning chungkhar konglam he pehtlaih in amah nih a ṭha a rem ti ning in introduction a van kan tuahnak si ta rih lai. Ka lawm. Keimah ka min cu Tlurlian Thang si. Atu Aizawl khua kan saknak ah hin vawlei lei in Chin Relief Committee in Mizoram CRCM timi ah General Secretary ṭuanvo kaa khinh lio si. Hi CRCM kan dirka tein nihin ni tiang GS ṭuanvo hi mipi hna ka rianṭuan hawi hna bawmhchanhnak thawngin ka tlaih cuahmah lio si. Cun Khrihfabu ah hin Lairam Isua Khrista Baptist Kawhhran ah hin atu Aizawl i a ummi Kilkal Khrihfabu ah upa, Khrihfa upa ka ṭuan lio si. Aizawl Pastor bial dihlak chungah hin Assistant Secretary in ka um lio si. Kan nu hi Sui Bu si. Anih hi nubu lei rianṭuannak ah Bawipa nih a zaangfah i Aizawl Pastor bial nubu ah Treasurer phaisa tlaitu ṭuanvo tlaih lio si. Cun kan fale pathum hi upacem hi zirtirtu Kawl holh kan i hlan ahcun cawngsia private ah ṭuan lio si. A pahnihnak a van changtu hi Africa ram Ghana ah missionary in kal dingin kan Khrihfabu nih an timhtuah cuahmah lio si. Pathian dawtnak kan hmaithlah cun a kal kan sumh. Cun ngakchia cem hi CHRO Chin Health Organization CHRO ah driver in ṭuan cuahmah ve lio si. Cucu kan chungkhar dirhmun si. A si rim. A fa pathum nan nei tinak Si. te pa lawng Pa te. pathum. Pa pathum. A ṭha tak si. A si ke rian ṭha lawngte an tlai kan ti la cu kan khua kan ram kan miphun nih bochan tlakmi lawngte bak an si. Pathian nih lam hruai ko hna seh. Amen. A si hrim. Aizawl nan umnak hi kum zeizah hrawng dah si cang hnga tu hi? Aizawl kan umnak hi kum thong hnih le kum hra June thla ah Aizawl an rak lut i kum 15 luan deuh cang. Si hrim si hrim a van sau pah ve cang tinak te si ke si ke. Kan bia kan i ruah dingmi ah khan van lut colh ko usih law CRCM timi hi a long form zeidah si? Cun zeitik kum ah dah nan rak thawk hi CRCM hi mu le zei ruahchannak in dah nan rak thawk hrimhrim mi dah si? Si, hihi tuanbia phundang deuh te a ngei. I kum thong hnih le kum 17 lio ah hin Mizoram ah Laimi kan tam ve, kan chiat kan ṭhatnak i zohkhenhnak caah bu pakhat kan dirh awk a si tiah kan u le hna, kan nu kan pa le hna nih khua an rak ruah caah Mizoram Chin Relief Society timi an rak dirh. I cu an rak dirh lio ahcun Assistant Secretary rian ka rak tlaih ve. Le cu rian kan van ṭuan i cu bu kan rak dirhnak a santlaihnak cu Covid lio kha si. Covid nih a van kan phak tikah Covid lio ah khan chungkhar harsa tampi an rak um. Cu lio ahcun Mizoram Chin Relief Society nih biatak tein rian kan rak ṭuan i kan rak zohkhenh hna. A hnu ah ram a hung buai. Ram a van buai tikah ralzaam CDM a tuahmi ralzaam pahnih khat an hung um tikah tlunnak inn ngei lo, chungkhat ngei lo tete ral an hung zaam tikah hi hna pawl kan zohkhenh hna hi a herh ṭung tiah kan u le hna kan nu le pa hna nih an ruah caah CDM Supporting Committee timi Myanmar CDM Supporting Committee timi bu a dirh. Le cu bu a dirhmi cu Mizoram Chin Relief Society he khan ai dang. Le cu a kan dirh tharmi bu cu CDM pawl zohkhenh rian a ṭuan i Aizawl khuachung ah hmunkhat Sihhmui lei ah Lengpui Airport lei ah hmunkhat in sel thar a tuah i cu nih cun Myanmar CDM Supporting Committee nih cun a zohkhenh hna. Le a hramthawk te ahcun Aizawl a ummi nu le pa vialte hna nih mah le sian tawk cio phaisa thawh cio in dirh i ṭuanmi rian si. Cu rian kan ṭuannak cu ramdang nih an van kan theih tikah anmah te lawng cun an si khawh ṭung lai lo tiah ṭhahnem ngaihnak in ramdang kip tete zong khan bawmhnak a ra. Le cu CDM zohkhenhnak rian a ṭuantu nih cun CDM lawng kha a zohkhenh hna lio ah kan ralkap tete hliamtuar hna an um tikah CDM a tuahmi pawl kan zohkhenhmi hna kha umnak dang tete kha kan timhtuah piak hna i hi rianṭuannak nih hin kan ralkap hliamtuartu zohkhenh cang ko seh tiah kan ruah caah a min zong kan thlen i Chin Relief Committee in Mizoram tiah min kan van bunh. I cu min kan van bunh tikah kan ralkap hliamtuar hna kan van zohkhenh hna tikah India ram ah registration kan neih lo ahcun hi rianṭuan hi ṭih a nung CID le palik lei nih an kan check lengmang fawn caah tiah kan ruah i tuan lio i a rak dirh cang kan rak dirh cangmi kum thong hnih le kum 17 kan rak dirh cangmi Mizoram Chin Relief Society i an neihmi registration kha kan ṭhen law tiah kan hal hna. Le kha committee a hmasa i rianṭuantu le committee a hnu i rianṭuantu kha kanmah le kanmah lila kha kan si. Le lunglawm tein Registration cu Myanmar, Myanmar Mizoram Chin Relief Society nih Chin Relief Committee in Mizoram sinah a registration kha a ṭhenh. Le cucu hika hin Mizoram cozah Farm and Societies ah a min thlennak kan va tuah i cu registration i tlaih cun CRCM cu rian a van thawk. Hi hi a rianṭuannak van pe deuh ko ning law kan ralkap hliamtuar zohkhenh lawng si loin Mizoram chungah ralzaam an si ah ralzaam lo an si ah kan Chin miphun a ummi harsa mualpho i a um dingmi pawl caah a si khawh tawk in rian relief rian a ṭuan i damlo harsa taktak tete khi committee nih hi cu bawmh awk a tlak ko a ti bia bawmh. Cu lawng si loin Mizoram chungah leimin ti bantuk maw chiatnak fak pipi a tlun caan zong ah hin kha Mizoram chung ummi vialte hna sin zongah bawmhnak rian kan ṭuan chih ti kha kan chim duhmi si. Si a nan rian ṭuanmi hrim a rak kau tuk tinak si cu. Si hrim ma cucu atu na van chim khan zeitindah phaisa lei kap ah van ti ko si lo maw nan cawlcangh ding hi nanmah tein maw zeitindah phaisa nan kawl ning ka ti la cu CRCM nih phaisa zeitindah nan kawl mi va bawmh khawhnak ding ah hin. CCRCM nih hin Mizoram chung lawngah phaisa kan kawl. Cu zong cu inn kip ah va kal i va hal si loin thawngthanhnak kan tuah i cu bantuk cu bantuk kan rianṭuannak ding caah cun phaisa thawh kho paoh thawh u tiah rian kan ṭuan. Ramdang ah phaisa bawmhnak kan hal lo. Zeicahtiah ramdang ummi kan u kan nau le hna hi an chungkhat cio bawmh herhmi an tam tuk pinah mah pengtlang in CNA caah ti bantuk in cuka cuka caah ti phaisa thawh bur a tam tuk caah kan zaang an fak i thlacamnak in kan bawmh hna i an phaisa tu cu kan hal ngam hna lo. Kan hal siang hna lo kan ti lai cu. I asinain kan rianṭuan ka i kan thawngpang a van theimi ṭhahnem a van ngai deuhmi pawl nih khan kanmah halnak si loin anmah lungtho tein pumpak in siseh a bu in siseh bawmhnak an rak kan pek tawn. Cun cu hnu ah vaurawng zunthil nih kan rianṭuan ning an theih tikah kan ralkap hliamtuar pawl zohkhenhnak ca budget hi zeizat dah a dih hnga tiah an kan hal. Committee meeting kan ṭhu i budget estimate kan tuah i Thla khat ah cuzat a za lai, kum khat ah cuzat a za lai timi thawng kan thanh hna. Le hi kan ralkap hliamtuar pawl zohkhenhnak phaisa hi kanmah vaurawng kut ah ṭuanvo kan pe u law an ti i cuka budget phaisa herhmi cu vaurawng ṭuanvo kan lak. Atu lio dirhmun ah hin thlakhat ah tingkhat le thong 70 budget an kan pek. Thlakhat kan van hman ah hin kan hmang dih deuh lo caan a um. A tam deuh budget nak tam deuh kan hman caan a um. Cucu kan ralkap hliamtuar an tam le an tlawm nih khin a nei. Le cucu vaurawng nih rian a ṭuan ning a si. Nihin ni ahcun vaurawng lawng si loin Chinland Council le vaurawng hna i bawm in kha budget ting khat thong 70 kha anmah nih ṭuanvo an lak. I CRCM nih ṭuanvo a lak ve mi CRCM nih phaisa a hmuhmi nih a ṭuan ve mi cu emergency harsa tuk damlo ruang hna harsa tuk ti bantuk va bawmhchanhnak le Mizoram ah chiatnak kan ton tikah va bawmhnak le cun ralzaam lakin a thimi an um paoh ah phaisa thong hnih tein ruak va thlahnak a zawzual tukmi an um ahcun phaisa thong thum in thong hra karlak tiang in an harsat ning zoh in kan bawmh hna. Cu rian cu sponsor kan nei lo. Pathian aa tumcawpnak lengmang in si. Khuaruat kho deuh pumpak nih phaisa an van thawhmi, bu pakhat pawl pakhat an van thawhmi in an tuahmi si. Cun ambulance CRCM nih ambulance kan nei i hi kan ambulance hi Mizoram ah ambulance a tampi nain Mizoram i ambulance an hman ning cu KM khat ah 80 hna si 70 hna a cheu cu a tlawm deuh cu an si. Cunak tlawm in tuah usila kan mipi le kan ralkap hna caah a zia um deuh seh kan ti. KM khat ah 50 in kan ambulance kan service ter. Cu rian cu CRC in a ṭuan cuahmah mi cu si. A si hrim si hrim. Atu na van chim khan estimate ting khat le thong 70 hrawng na van ti khan Mizaw hi teh minung zeizah hrawng dah nan zohkhenh tawn hna? Zei ka ti la, minung khi a kantat in maw nan tuah? CRCM nih zohkhenhmi khi minung pariat hi thlakhat ah zoh usih hei ti phun in maw nan kalpi? Zeitindah mizaw nan zohkhenh ning? Kan mizaw zohkhenh ning hi minung 20 tiang lawng hi cohlang usih kan rak ti. Committee meeting kan ceihnak ahcun zeicahtiah ihkhun chiahnak kha um ti lo. Ihkhun 20 tiang kha ai chia kho i ihkhun i ihkhut hi dot hnih in kan siam lo mu. A tangah mizaw a umpitu kha cungah kan kan ihter hna i minung 20 tiang hrawng lawng a tlum. Le cucaah cun 20 nak tam cu cohlang hlah usih law an tlun tikah minung pahnih pathum an tlun sila dang pahnih pathum lak ṭhan ding in kan ti i nain emergency urgent taktak i mizaw zual an van ratpi mi kha a 20 tiang lawng kan cohlan ti i khirh awk a ṭha lomi an tam tuk caah hin 20 in 30 kar lengmang hi mizaw kan zohkhenh hna i a umpitu kha an van i tel lengmang fawn. Le a caan ahcun mizaw pakhat kha pathum hna nih umpi an van timh hna. Tikah khatikhan cu kan si kho bak lo. Na zei kan ti hnga mizaw pakhat hi minung pakhat lawng nih umpi siseh law puak cawi hau taktak le zun ek fimtawl hau mi hna a si a buaithlak tuk deuh si cun pahnih zong nih umpi si ko seh. A umpitu nu nih nau ai puakmi kha cu kan relh lo. Pahnih tiang cu umpi si ko seh ti kha biakhiahnak kan tuah i cuticun a umpitu he mizaw he an van si tikah cun kan tam ngai tawn 40 50 hna kan phan tawn caan ahcun. Mah mizaw kong he zei ka ti la fiang deuh khi van in hal ko ning law a thlopbulnak si le ai bak lawng khi maw nan rin hna ei le din ti ko ning law case hei ti pawl tiang khan teh nan hei ring chih hna maw khi a congtu tiang khin hei ti si lo maw? Si, atu i shelter inn kan hlanmi hi thong 60 man si. Cun full time in kha mizaw ei le din vialte a tuaktantu le a tawlreltu le cun mizaw kha nikhat ah pahnih pathum pali panga paruk pasarih ti kha sii-inn ah le a lang in kalpi hau peng an si. Kha bantuk a zohkhenhtu le a kalpitu hna ding caah khan full time in minung pahnih rian ṭuantu kan lak hna. Cucaah a hmun bak zong an riak ve. Zan ṭim ah damlo va don hau a si zongah sizung va kalpi hau a si zongah kha vialte kan ṭuan. Le full time rianṭuantu pahnih kan lak hna i senior deuh pakhat hi thongkul junior deuh pakhat hi thong 17 in hlawh kan pek hna. Le inn hlan man thong 60 a van si tikah full time rianṭuantu pahnih kan lakmi hna he cun thong 90 le thong 7 dih. Le thong thlakhat kan budget ah khan tingkhat le thong 70 si tikah thong 70 le thong thum te a tangmi kha khakha electric bill, ti bill kan pek rih, wifi bill kan pek rih. Cucu Mizoram cu kan theih bantukin hnawm hlonh man tiang zong kan pek rih. Cun kha bantuk bill kan pek pinah khan Atu ah ketuh kut lem kelem tuahnak seh hna kan van bunh tikah khin electric bill man khi a sang taktak khi si. Le cu bill vial cu kan pek thong 70 le thong thum chung khan. Cun gas ti rawnnak kha a si. Le ei le din a dihlak kha cuka chung cun kan hmang. Le an eidin hi dam lo le hliamtuar an si tikah eidin chia tuk ngah lo. Zeicahtiah dam zazok khan herh, ṭhawn cah an herh. Thisen a dermi lawng tein si cang dam lo kan ti cu. Le kan ei le kan din hi a van thawt pah ve caah khan a dihlak i cuticun tingkhat le thong 70 hi cu an i zat caan zat lo deuh caan tlawmpal te hlei deuh caan zong a um. Le cu tiang cu ṭuanvo kan lak hna. Le an sii-inn i an kalnak an dih an heumi pawl cu anmah an peng an tlang i an rianṭuannak bu nih khan ṭuanvo an van lak dih ko hna. Le kut ṭuh le keṭuh kutlem kelem pawl tuahnak kong cu Vaurawng le Chinland Council le anmah an rianṭuannak Thantlang CDF Thantlang CDF le Chinland Council le Vaurawng ṭangṭi in kutlem kelem cu an tuah. Le kutlem kelem tuahnak kha cu shelter kan hlanmi chungah cun room thum kutlem kelem tuahnak ca kan chiah. A dang paoh kha dam lo. A si hrimhrim kha nanmah CRCM nih nan neih. Kan neih si loin Delhi kutlem kelem tuahnak company hi hihi le CRCM hi kan i pehtlai i agreement zong kan sign i MOU kan sign i kan pahnih i kop in tikhan an seh thilri vialte Delhi an van phur i an chiah. Le inn hlan man zong kan liamter ve hna lo. Electric bill zong kha kanmah nih kan cawi rih. Le a herhmi paoh kha ṭuanvo kan lak dih. Annih kha cu an rak ra tawn, thlakhat voikhat an rak ra tawn. Cuka cu kan kan tuahpiak hna. A si khe si khe ka van i fiang. A zohkhenh bak kha ṭuanvo nan lakpiak dih hna ahcun zei ka ti lai nan rianṭuan ding hi a ṭha tuk ko mi hi. Le kei ka ruah ning ah khan cun CDI te pawl khi nan thlopbul hlah maw ti khin kei ruah deuh caah kha si a si rim. A ṭha tuk cu mah cucu Si kan ram lei cu van chim ko silaw nang e kei e tin khat le khat lei kan um lio caan kha van si tikhin khi pawl khi teh thleidannak nan nei maw nang CB e nang CC e timi pawl khi a um maw? Min Aung Hlaing a dotu bu paohpaoh kan cohlan dih. A miphun kan thleidang lo. CCCB timi ah kan buai ve lo. PDF le Chinland ti ah kan buai lo. Kanmah CRCM ahcun mi zei paoh kan cohlang hna nain a kan panh duh lomi kha cu ra ko tiah kan va lem ve hlei hna lo le a kan panh lomi bu tete can um ve. A kan panhmi paoh thleidannak kan nei lo. Mah atu bantuk CRCM bantuk hi kanmah Kawlram lei in miphun dang nih a um ve maw organization bantuk phun hi ka Aizawl ah hin? Um lo, a um lo. CRCM lawng bak hi si ko. Tahchunhnak ah Hakha CDF nih anmah tein inn an i hlan ve. I an kutlem kelem tuahnak ding tu ah khan cu kanmah khan rak kan fuh. Le khatiang anmah shelter ah khan an i zohkhenh ve ko. A dang cu damlo dang sawsawh cu mu. Cun A mi zei paoh PDF an si zongah kanmah Laimi an si zongah Senthang zong nih Zophei zong si thar nei viar cio. Pengtlang in. Aizawl ah hin nei dih an nei dih cio. Le kutlem kelem tu a haumi tu nih khan kanmah tu kha an pawl hna an bu hruaitu hna theihpinak in kan sin tu kutlem kelem kha an rak i tuah. I an nei dih. Thantlang CDF tu hi ṭhit an nei ve bal ko nain rianṭuan an i daih lo tuk caah CRCM a um ko ca an ti le Thantlang CDF tu hi cu an dihlak in CRCM shelter ahcun an um an um dih deuh peng. Oh, a si rim. Na van chim khan CRCM bak nangmah kutke cawlcanghnak khan Mizoram chungah bawmhnak herhmi tete kha nan pek kan pek tawn hna na van ti khan hi bawmhnak nan pekmi hi Aizawl chung Aizawl district ti ko si law Aizawl naihnak tiang lawng maw si ki Saiha hi te Champhai lei hei ti pawl hnak he te nan va pha kho maw zeitin thla nan rianṭuannak? CRCM nih hin Facebook page kan nei le cun WhatsApp group kan nei le Mizoram a ummi zong si ah USA a ummi zong si ah Kawlram ummi zong si ah WhatsApp a hmangmi an phone number kan neih khawhmi zat paoh cu kan khumh hna. Le cuka WhatsApp group ah cun kha atu lio emergency fund a um lo. Cucu cawk a hau, cucu tu a herh tuk fawn. Tahchunhnak ambulance kan cawk lai hna khan ambulance cawk kan duh le thawh cio hna usih mah le sian tawk cio. Ahohmanh pumpak in kan i kholh in kan i hal lai lo i kan phaisa lei tlaitu cu bantuk cu bantuk GPay number ah cun phaisa rak thawh cio tiah thawng kan i thanh. Le mah lungtho te thawhmi paoh nih kha kan rak cohlan. I CRCM rianṭuantu ka rianṭuan hawi hna ka van fak ngainak hna cu phaisa kong ah an fel tukmi hi si. Cun kan auditor pawl zong khan Dr. Tluang Za Thang le Upa Than Cung Nung kan timi Aizawl um mihlun kha. Kha hna pawl kan auditor pawl zong nih kum khat ah voi hnih tal audit an tuah hna phaisa lut chuak khas memo receipt um lomi pakhat an cohlang lo felfai tuk na audit an tuah cun kum dih poah ah acozah nih audit a kan tuah ṭhan. Cu ahcun zeitik hmanh ah soisel awk a um bal lomi cazin hi kan phaisa tlaitu hna nih an tlaih khawhmi te hi a felfai tuk ka ti i cucaah cun a bik tak cun CRCM rianṭuannak phaisa hi mah lungtho tein ramdang in a van thomi zong an um i a bu thomi zong an um i Mizoram pumpuluk Kawlram lei tiang zong a thomi an um ve ko. I asina belte in thawhbur a tam tuk caah mi nih an celh cio lo an thaba cio i tukum chung hi cu chim awk ngai thawhbur hi um lo. Ah, a si rim si rim. Cucu CRCM cu na van chim khan kan lung kan piang cio. Cun thil ṭha bak nan tuah. Ya ṭha tuk hringhran. Hmailei ah hin teh timhmi hna nan nei maw? Hi hnak in a lian deuh project hei ti pawl hna khi nan nei saduh nan thahmi hna um men maw? CRCM hi vulei a hmunh chung paoh cu dir seh ti kan duhmi si. Kan ral kan Kawlram buainak a ṭhat hnu zongah Mizoram ah Laimi Chinmi tampi kan um peng ko lai ti hi kan zumh. Le cucaah cun CRCM rianṭuannak hi vawlei dongh tiang hmun selaw cucun kan rianṭuan ning tete hi kanmah kan hnu i kan naule nih kan fale nih an van ṭuan ve tik zongah zohchunh tlak te si peng seh ti kha kan duhmi a si i cun kan hnu i a van ṭuanmi hna caah hin zei bantuk dah ro kan chiahta khawh hna lai timi timhtuahnak cu kan nei. Kan saduhthahnak ah um ning le bang ahcun building pakhat nei usih law Aizawl khua chungah. Cuka ahcun office zong um colh selaw cucun tahchunhnak ah hotel room bantuk tete in kanmah leimi khuiaka lei ram paoh zong i ṭhumh khawhnak ding tiang zong khin um kho selaw cucun kan Chin miphun dihlak kan i tong lai kan ti tik paoh ah van a pa hawl va hlan hau loin ramdang an rak tlun tik zongah meeting neih kan duh kan ti i ton kan duh ti zongah a free bak i hman khawh dingmi i tonnak hmun te hna zong um kho selaw cu bantuk tiang cu saduh cu kan thahmi si. A ṭha taktak si na saduhthah cu a si. Laimi cu a bu in rian kan ṭuan ah khan cun kan van ṭhawng ngai. ko le tlamtling te ko la. Le atu hi CRCM nan office nan zung hi khoika veng ah dah um? Atu shelter kan tuahnak hi Zuangtui ah a um le kan shelter inn hi floor khatpi kan hlang le mu room tampi um le room tampi um le kutlem kelem siamnak caah room pathum kan chiah. Cucun a room a ngan cemmi pi pahnih ummi ah khan pakhat kha kan ralkap damlo pawl ihnak. Cun nu le va deuh a ummi pawl, a damlomi nu le va deuh ummi pawl an rat caan i ihnak ding ca tiah a lian tuk lomi ihnak khan tete zong kha a um chih kho. Cun room nganpi pakhat kha coka le rawl einak pi le an hman i pumhnak zong an hman. Cu pinah cun room a ngan pahmi pakhat um rih i cuka cu CRCM nih office ah kan hman. A building a ngan caah khan cu vialte ca ai tlum i a man zong thong 60 tiang tiang sinak a si. Si ke si ke. Sinan office lei zongah nan mizaw pawl zong nihin sun ah va zoh khawh ai zuam la le. A si rim le CRCM an dirhnak le a sining an rianṭuan ning pawl kha cu tlam van tling ngai. Le atu lio te hi rianṭuantu tiko sel committee zeizah dah nan si? Kanmah nih hin constitution hi kan tuahmi si loin Mizoram cozah nih a tuah registration neimi kan si caah president pakhat ah vice president pahnih, general secretary pakhat a bawmtu dingah assistant general secretary pahnih, Cun finance secretary pakhat, treasurer pahnih, advisor kha cu duhzat ti kha kan constitution bylaw ah a um i cun committee member ti kha minung pahra nak tlawm lo, 15 nak tam lo ti bantuk kha limit a kan tuahpiak cozah nih. Cozah nih Si. Le cucaah cun president ah hin pathum an si i secretary lei ah pathum paruk si cang. Finance secretary pasarih, treasurer pahnih pakua, office bearer ah pakua kan um. Cun kan advisor zong hi mi special lawng te an si. Kan advisor ah hin atu ah Mizoram i minister zong rak simi, MLA zong a simi Pu Si Ngun Lian Cung ti bantuk, Pu Than Cung Nung, Dr. Tluang Za Thang, Dr. Van Nun Ham ti bantuk hna kha kan advisor pawl hna an si. Cu he cun meeting kan tuah peng i kan nih secretary pawl nih rian kan ṭuanmi hi cu committee nih bia a ceih i cucu tuah u a timi te khi kan tuahmi si. Si khe. Cucu thimnak te kum zeizah dan ah dah nan tuah? Acozah nih hin kum thum dan ah a rak kan ti. Le kanmah nih khan kum hnih dan ah si ko seh tiah kan va chim le kum hnih dan ah kan ti. I asinain kan rianṭuannak ah hin kan ba deuh ve tawn caah asilole mah inn le lo i um ciomi kan si lo tikah khuadang ah va pem ti bantuk Delhi len ah va pem ti bantuk hna kan um tikah hin a karlak ah hin ai kan i thleng lengmang. Cun thimnak zong ah tutan cu minung kan tling lo tuk le rianṭuan kan chambau deuh. Thimnak tuah cang ko sih ti zong khi kan ti tawn. Caan karlak zong kan thimnak kan tuah tawn. Le atu hi kum nga kum nga a kum ruknak kan kal cuahmah lio kum nga si. Kum nga voi thum kan i thim man hi. Kan rian a herh ruangah khan si. Si a ṭha tuk hringhran. A van nan rianṭuan ning a ṭha. Cun na van chimmi zong kha van tling ngai. A si hrim. Tu bantukin kan van i tong kho. CRCM kong lam fiang taktak bak in na van ka ruah kho le na cungah lunglawmhnak tampi ka nei.